goijjí de. Ke Abu Ammar sábore dóra diyé, one yá yó hoddé documents asé, itará dóra diyé Rohingya activist ókkole. Abu Ammarore ki Arkanor bútottu, mura bútottu dóri ainné goi de? Moloi Mustak sáb de ibare, yá itarar oinno zin niki high levelor member asé inore, naki Bangladecot dóijje de one sirif yián. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá to Abu Majid sábe añáre hétab goijjé, hásot hotá hoitó hoór. Te yián to añárar uggwá forumor member Shams Alam sábe gurubot lamai diyé. Añáre hásot to honó kiyólla zinis no aiyé, gurubor mazé diyé, naki ar zonor wasta loi diyé, othoba yián óit fare. Toi bái Abu Majid sáb ze iín buzá no forer kessú, kiyólla buzíbar nái diba. Añí onor uore honókkan attack no gorí, cross no gorí, onor hotár añí analyze goijjí de. Ke Abu Ammar sábore dóra diyé, one yá yó hoddé documents asé, itará dóra diyé Rohingya activist ókkole. Abu Ammarore ki Arkanor bútottu, mura bútottu dóri ainné goi de? Moloi Mustak sáb de ibare, yá itarar oinno zin niki high levelor member asé inore, naki Bangladecot dóijje de one sirif yián juab do. Zodi onor juab Bangladecot dóijje de óile, to Abu Ammarore Modiyan cúri hone aito hoiyé. Ibá to kocti zolaiyóre, Saudi Arab to zolai Pakistan, Pakistan to kocti zolaiyóre, ekkuare ore Bangladec foóñiccé, abar jañso zolai félai, wafes no aibolla. Iín abar mozakot no loi zaiyó. Ehón Bangladec ibá kella aiccé, ibáre hone mojbur goijjé aibolla? Añí de sual yián goijjí de. Zodi itará dóra diyé de óile, yá to itaráttu mura bútore zaiyóre zodi Bangladecor force loiyóre dhála foribó, army force ho, BDR ho, XYZ RAB ho, yá to Bangladecot dóra foribó. Zodi Bangladecot dóijje de óile Abu Ammar sáb ere kella aiccé. Ibá to ere no aibar hotá, ibá to Arkan azad goríbolla giyé de. Ibá to ere no aiyé accíl. Te one hoddé document asé, itará dóra diyé. Toi document is valid no ar. Onor juab zodi yián ódde óile Bangladecot dóijje, onor document valid no. Kella Abu Ammarore ere bala zuri hone aito hoiyé? Kella aiccé ibá ere? Yián óilde hotá ziya. Sun sun, one hodún hoiba, añí hodún wasta loi diyum, one hodún diba, honó faida nai ziya. One ziyán hoiyó yián bade añár ziyán sual asé, añí goijjí, one to gom no lagile furai giyói. Ar onottu añár nombor asé, one añár loi direct hotá hoité, wasta loi re one añáre abar message di forar Rohingya forumor through. Te añí yó to Rohingya forumor through onore juab diyum. Lehaza koumor bútore aró héndilla gorí boyanat ókkol di diyóre, aró zinis yiánore controversial goríyore honó faida nai. Itara gorók, uitara gorók, Abu Ammar ói giyé de Rohingya koumor nejat de henda boniyóre itarare cúk foóñsaibálla, aram foóñsaibálla, Al Yakinor namot. Héçe zaiyóre abar íba Salvation Army boni giyói. Zibá uggwá Abu Ammar accíl, íba amir accíl Al Yakinor. Arkan Rohingya Salvation Army banai íba uggwá sirif commander aicé de, héçe ham goijjé de. To commander óile, commander in chief, híbar uore ar uggwá zibá niki giya asé, control gorédde manúic iín hoçé? Te onottu añí sual iín no gorim, etolla hotá to hotá bout nelibo ziya. Lehaza zitara niki honíkkare giya no gore, cólo ya rasta uraiyó, ya foila cúrur mazé zibá laçi cúra honíkkare fosón no gore, hodún asé, zeilla niki Mister, ki, ya Amerika giyói de ze Cómang sáb, mane Gandhismor uore ham gorim hoiyé, non violence. To Gandhismor uore ham gorédde itara, ARU Gandhismor uore ham goribo, non violence. Te aiyó ham goró onora, koumore nejat do onora e musibotottú. Hotá yián ziya clear.